Чӑваш Енре пӗрремӗш хут Рождественский вертеп ятлӑ конкурс иртрӗ. Ӑна Савватий митрополит пехилӗпе йӗркеленӗ. Раштав уявӗ хыҫҫӑн чуна ҫемҫетекен илемлӗ ӗҫсен ҫӗнтерӳҫисене Шупашкарта чысларӗҫ. Чи савӑнӑҫлӑ чиркӳ уявӗсенчен пӗри – Ҫутӑ Раштав. Православи тӗнне ҫирӗп ӗненекенсем Ҫӗнӗ ҫулпа та пӗрне-пӗри ҫак кун кӑна саламлама пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку уява тулли кӗрекере тӑвансене пухса кӗтсе илме тӑрӑшаҫҫӗ. Чиркӳсенче вара кашни ҫулах Раштава хатӗрленсе Христос ҫуралнине халалланӑ композицисем тӑваҫҫӗ. Уйрӑмах иртен-ҫӳрене юртан тунӑ кӳлепесем тыткӑнлаҫҫӗ. Ҫак илемлӗ ӗҫсен конкурсне икӗ номинаципе ирттернӗ. Пӗрремӗшӗ чиркӳ картишӗнчи капӑр композици, иккӗмӗшӗ сӗтел ҫинчи вертеп. Хулари чиркӳсене илес пулсан ҫӗнтерӳҫӗ ятне Введени соборӗ тивӗҫнӗ. Ялсен йышӗнче вара Муркаш районӗнчи Оринин чиркӗвӗ мала тухнӑ. Унти вертеп авторӗ Алексей Бычков ҫак ҫутӑ ӗҫе хавхаланса тунӑ. Пӗрремӗш хам курнӑ урӑх ҫӗрте вертеп, урӑх монастырьте савӑнӑҫ кӳнӗ мана вӑл. Ҫав савӑнӑҫа Христос ҫуралнине паллӑ тунине ытти ҫынсемпе пайлас килчӗ. Ҫавӑнпа хамӑр патра та ҫавӑн пек япалана, историне ҫынсене илсе ҫитерес тесе хамӑр патра та вертепсем тума пуҫларӑмӑр. Кашни ҫул ӳсӗмсем пысӑкланса пыраҫҫӗ. Вот савӑнӑҫ тенине ҫынсене ҫынсемпе пайлатпӑр ҫавӑн пек. Алексей Бычков Христос ҫуралнӑ ҫӗрпӳрте юртан ҫынсем кӗрсе тӑмаллӑх пысӑк тунӑ. Ӑна май пур таран илемлетсе шала Вифлеем ҫӑлтӑрӗ те туса ҫакнӑ. Пуринпе те пӗрле пулас тесе ҫӗнтерӳҫӗсем пуласса шанмасӑрах ҫавӑн пек ӗҫе тӑратрӑмӑр. Тӗлӗнсе кайрӑмӑр. Эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнни, дипломантсем пулни пире малалла ӗҫлеме вӑй-хал, Турӑран тата вӑйлӑрах вӑй парасса шанса тӑратпӑр. Кирек мӗнле ӗҫе пуҫлас умӗн те малтан пил илетпӗр. Ҫавӑнпа та пулӑшрӗ пулӗ Турри те пире ҫавӑн пек ӗҫе тӑратма. Ачасем те пулӑшрӗҫ. Вертеп тума ытларах вӑй хуни пирӗн настоятель пулӑшаканӗ Алексей Бычков пулни питӗ паллӑ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл халь темиҫе ҫул ҫавӑн пек вертепсем юртан купаласа питӗ тӗлӗнмелле вертепсем тӑвать. Сӗтелҫи вертепӗ номинацире пӗрремӗш вырӑна Ҫӗмӗрлери Артемпа Варвара Брюхановсем тата Введени соборӗпе Шупашкар районӗнчи Шемшер чиркӗвӗн вырсарни шкулӗсем тивӗҫрӗҫ. Лауреатсене Чӑваш Ен митрополийӗн Хусанти Гурий святителе асӑнса лартнӑ чиркӳ специалисчӗсене хатӗрлекен центрта чысларӗҫ. Савватий владыка ӑслӑлӑх конкурсӗ ӑнӑҫлӑ иртнине палӑртрӗ, ҫынсене туслаштарса ырӑ шухӑшсемпе хавхалантарать терӗ. Эпир туса пӑхас терӗмӗр те, халь малашне тӑсатпӑр пуль тесе шутлатӑп. Ҫитес ҫул сывӑ пулсан тата тата тепре ҫав конкурса ирттеретпӗр. Ялти воскресный шкулсем питӗ лайӑх кӑтартрӗҫ, питӗ хитре вертепсем турӗҫ. Ҫав питӗ савӑнтарать. И Турӑ пулӑштӑр пире малашне те ҫав ҫавӑн пек конкурссене ирттерме. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Зинаида Паршагина, Виктор Степанов.